chicos, hola familia, ¿cómo andan? Espero que estén bien en casa cuidándose. Bueno, la propuesta del día de hoy va a ser hacer una fogata. Miren, tengo ramitas y ya tengo mi fogata preparada. ¿Saben para qué sirve la fogata? La fogata sirve en el momento del campamento, ¿no? Sirve para cantar canciones, para contar historias de terror, o contar historias, leyendas, mitos, ¿sí? Y también comer malvavisco, vieron que con un palito lo tiran así y comen malvavisco. Es para disfrutar un momento juntos a tus seres queridos, a tus amigos, ¿sí? Entonces, en el campamento 2020 que estamos haciendo en casa, vamos a hacer una fogata y pasar un momento lindo en familia. Podemos contar historias, anécdotas que tu papá o algún integrante de la familia nos pueda llegar a contar, ¿sí? Y pasar un lindo momento. Lo que necesitamos son ramitas secas y acá miren, yo puse todo alrededor las piedritas y le pongo clavo, ¿sí? Tengo que poner en el medio, es una ramita más gordita, ¿sí? Que va en el medio y alrededor todas las ramitas secas. Y acá vieron que hay un agujerito, ahí es donde voy a poner hojas secas, ¿sí? Y ramitas más pequeñas para que el fuego se prenda, ¿sí? Y les voy a decir algo, en un papelito con ayuda de mamá o de papá o de algún integrante de la familia, vamos a pedir un deseo, ¿sí? Y lo vamos a poner adentro de nuestra fogata. Con algún adulto vamos a prender fuego, o si no, vamos a dejarlo así, ¿sí? Y podemos hacerlo también con colores, con lápices, si no llegamos a encontrar ramitas secas, ¿sí? Está a la decisión de ustedes si lo van a prender fuego o no, pero tiene que estar un adulto. Así que esta es la propuesta del día de hoy. Espero sus fotitos, sus videos contando historias, lo que ustedes quieran. Les mando un beso grande. Adiós, chicos.